lisani wa hadi qalbi bijahin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kembali kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala atas berkat limpahan rahmatnya, taufiknya, hidayahnya, nikmat iman, Islam, kesehatan, panjang umur, waktu yang ada sehingga dapatlah kita kembali berhadir di masjid yang mulia ini melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah, kemudian kita mempelajari ilmu agama yang mana gunanya untuk meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, demikian juga kesalahan ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran tetangga, muslimin dan muslimat. Semoga Allah taala meridai kita, merahmati kita dunia akhirat, mengabulkan segala hajat kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu Allah curahkan untuk baginda Nabi Muhammad SAW beserta seluruh keluarga, para sahabat dan orang-orang yang mengikuti ajaran beliau ila yaumil qiyamah. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Al-faslu sabi'u fi hubbid dunya. Pasal yang ketujuh pada menyatakan kasih akan dunia. Adapun hubbud dunya yakni kasih akan dunia, maka yaitu dicela oleh syarak dan yaitulah asal segala sifat kejahatan yang membinasakan akan manusia. Seperti firman Allah taala, man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsih wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Artinya barang siapa ada ia berkehendak akan pahala akhirat, niscaya aku tambahi baginya di dalam pahalanya itu. Dan barang siapa ada ia berkehendak pahala dunia, niscaya aku beri akan dia daripadanya dan tidak dapat baginya di dalam akhirat daripada bagian. Nah, ini kita memasuki pasal nang ketujuh, membicarakan tentang dosa nang ada di dalam hati. Dosa nang andaknya di dalam hati. Setiap dosa nang andaknya di dalam hati ini pasti dosa besar. Dosa besar. Nang mana hendaknya kita berataan sambil kita meminta lawan Tuhan, mudahan Allah taala memberesihi hati kita daripada sifat-sifat nang kada baik ini nah. Amin. Karena ini merugiakan benar. Merugiakan benar. Apa nang ruginya? Akhirat rugi. Akhirat nah rugi. Namun di dunia sini kada kelihatan pangruginya. Nah, sudah mati karena hanya tahu ruginya. Maka di akhirat itu kakal. Nah, lamunnya di akhirat itu nyaman, untung, salawasan, untung. Lamun di akhirat itu calaka, salawasan, calaka. Nah, kalau rugi benar. Di dunia ini umpamanya kada bahagia, kada lawas juga. Di dunia ini kada lawas, paling kencang 70 tahun. Tapi kalau di akhirat kada bahagia sepanjang masa. Nah, sepanjang masa. Nah, apa diantara bahaya atau penyakit nang andaknya di dalam hati nang menyebabkan akhirat kita rugi, disebut di sini pasal nang ketujuh dari 10 lah. 10 kan banyaknya telah banyaknya. Maka nang 10 macam dosa dalam hati ini nang anunya aja, indung-indungnya aja. Usia ke-10-nya ada di dalam hati tuh. Nauzubillah. Nauzubillah min dzalik. Belum anaknya lagi, belum cucunya, bisa. Nah, nang kita bicarakan pada subuh hari ini adalah hubud dunia. Nah, mungkin kita rancak aja mendengar hubud dunia tuh. Hubud dunia itu artinya kasih, cinta lawan dunia. Nah, ini kada bagus. Berdosa kita lamun ada di hati kita katuju lawan dunia. Nah,
Dunia itu apa dulu? Dunia itu segala sesuatu nang manfaatnya itu semata-mata gasan di dunia sini aja, kada bawa ke akhirat. Nah itu dunia. Nang manfaatnya tuh semata-mata gasan habis di dunia sini aja. Makan kanyang parut bihira bisa lah, adalah tabu dalam kubur, tabu ke kubur nasi kada. Dunia. Minum habis di sini aja, rumah habis di dunia ini aja, mati kada membawa rumah, jam tangan, kendaraan, baju, pahumaan, kabun, amas, duit. Nah itu dunia. Nah itu dunia. Pokoknya nang kada tabawa ke dalam kubur, nang kadada manfaatnya di akhirat, nang kadada manfaatnya di akhirat, itu disebut dunia. Jadi kada tertentu duit saja telah ada. Nah, jadi berarti kita ini berataan besi dunia. Biar kada sing duitan apa bahasanya. Tapi ada bisi baju ada, bisi sapida ada, sandal ada, rumah ada. Dunia ngarannya gitu. Bisi bini ada, bisi bini. Nah dunia. Nah berarti berataan kita aja nih, berataan aja ada. Jadi kayak apa? Imbah itu pulang kasih dunia nang ada nang ulun sambat kita deh. Lalu di hati kita sayang lawan yang itu nah sayang lawan itu. Nah jelas saja deh kita sayang berataan lawan rumah sayang, lawan kendaraan sayang. Nah nang jadi masalah nih karena gara-gara sayang lawan dunia itu menyebabkan di akhirat kada dapat manfaat, menyebabkan rugi di akhirat. Nah lamun sayangnya lawan dunia ini menyebabkan rugi di akhirat, nang sayangnya ini nang salah gitu. Misalnya gara-gara beisi tilam nang larang nang bagus, lalu guring di tilam situ malandau sekalinya. Nah lamun disayangi tilam itu berdosa. Nah berdosa, jadi dibuang aja lejar. Nah kada dibuang, kada bataubat berjanji lawan Tuhan, kada nak lagi malandau. Ayah guring di tilam situ, saya malam isuk ampih malandau. Nah ada bagus saja tak? Nah, bagus saja. Nah, ada bapak. Nah, karena dengan guring di tilam tadi awak nyaman, bangun sigar, kada sakitan awak dia tilam guring. Nah lalu sembahyang ini kada sakitan awak, kada bapak ditilam kita. Nah, karena jadi pahala aja guring di situ. Nah, contoh lain pulang, misalnya baju, ini kan dunia nih, nah, tapeh dunia, dipakai ya baju tapeh nih dipakai. Imbah dipakai melihat tapih orang murah, tapi seorang larang, lalu rasa bangga di hati nih, ampun seorang larang. Nah bermanfaatlah perasaan bangga tuh di akhirat, kada malah jadi dosa. Nah itu berarti tak salah menyayangi tapih itu. Tapi lamun tapih ini dipakai di bawah sembahyang, jadi pahala lah. Tapih di bawah sembahyang berpahala, sembahyangnya sah, dapat pahala pulang karena aurat tertutup. Nah berarti sayang lawan tapih ini kada apa-apa, karena ada manfaatnya, sembahyang sah jadinya, tertutup aurat. Nah itu jadi dunia yang ada di diri kita nih bahanu tak salah kita menyayangi, bahanu bagus saja disayangi. Lamunnya menjadi keuntungan di akhirat, sayangi ada bapak. Tapi lamunnya merugiakan di akhirat, kada usah disayangi. Contoh yang ketiga, ada banyuna. Ini banyu, ya supaya pahamnya mana aja. Nah ini banyu, 3 buting contohnya. Lamun banyu ini ulun ambil, ulun minum, anda kayak pulang, babismillah kada minum, tuntung minum bak alhamdulillah kada. Dunia gitu sampai ke akhirat lah keuntungannya minum ini kada habis paling rakungan sampai karing selesai. Nah itu
merugiakan di akhirat. Kenapa jadi merugiakan? Jakanya minum tadina ba Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Jadi pahala lah bismillah. Jadi pahala. Tuntung ba alhamdulillah pahala lah. Nah, berarti minum ini menguntungkan. Jadi akhirat sayangi ya banyune. Hobo bulik banyune. Misalnya gitu. Aduh, Pak. Nah, kayak itu. Nah, tiga penting contohnya telah, tiga penting contohnya. Nah, nang ditangati ini nang dunia nang kada jadi manfaat di akhirat. Nah, kada jadi manfaat. Kamu jadi manfaat itu baik bagus saja. Nabi Sulaiman tuh banyak bener harta, tapi jadi manfaat disadakahan sidin, beri makani orang nang kada kau makan, maungkusi orang susah mencocam itu. Apa bagus lagi nang itu. Bahkan orang Islam nih perlu sugih. Jadi pun anak bulah langgar masjid, kada salangka orang kafir bebintan. Papadaan di kampung aja nah batapak pian berapa? Aku 10 juta aja kawa, ayo sini pian berapa? Aku 100 kawai, ayo sini. Nah nyaman kala. Yang susah sabaratan nah urusannya nih. Nah itu. Jadi hubud dunia itu kada baik lamunnya han gitu jadi bersambung lah. Cinta dunia itu kada baik lamunnya kada menguntungkan jadi akhirat. Nah itu. Inya kan kayak itu kalau waktu nang diberi Tuhan tuh nang jam ini nah, jam 6 ini nah. Lamun kita gunakan gasan dunia kada jadi pahala, rugi kita. Jakanya waktu ini nah kita gunakan nang jadi pahala di akhirat nang kekal abadi itu kita untung. Nya kan kita nih hidup nih 2 kali, hidup di dunia nih sekali, nah hidup di akhirat tuh sekali, tapi itu kekal kayaknya. Nah kehendaknya, nah untuk mencapai kebahagiaan di akhirat panantuannya di dunia sini. Lamun nang waktu di dunia sini, umur nang ada di sini kita gunakan gasan supaya di akhirat bahagia. Nah, untung kita. Tapi lamun waktu nang saat ini, dunia nang ada di tangan kita ini kita gunakan nang kada cagar menguntungkan kita di akhirat. Nah, alangkah ruginya kita. Alangkah ruginya kita. Alangkah ruginya. Alangkah ruginya. Jakanya jar ulun samalam tuh kan anak diberi kuitan 100.000 diulanjaakannya sampai habis duit di tangan. Kata kau belanja lagi sore beisukan diberi kuitan 100.000 dia bisakannya sore kata kau lagi belanja malam kata kau belanja habis duit. Nah kayak itu tak amun nang bakal diberi kuitan 100.000 nah dilanjakan sapalih ditabung sapalih. Jadi karena Ari Dudi hendak nukar baju, hendak apa tabungan ada, dipakai tabungan tadi. Jadi dilanjakan gasan hari ini ada, disisai ditabung gasan Ari Dudi ada. Nah itu nang pintar, pintar. Artinya kayak ini, kita ini kan diberi Tuhan dunia, umur, waktu, kesehatan dan lain sebagainya. Ada rumah, ada harta. Ayo pakai gasan dunia sini, tapi sisai gasan akhirat. Jangan waktu nang 24 jam ini malolo gasan dunia, harus ada nang jadi akhirat jadi pahala. Gitu. Lamun waktu nang 24 jam ini sampai semberemian aja akhirat. Kayak apa? Ganang. Kita cagar bulikan cagar mate. Nah gitu. Ya jar Nabi karena umatku di akhir zaman itu karena yuhibbuna dura wa yansaunal kubur kena. Nah yuhibbun nadur mencintai menyayangi rumah atau membangun rumah tapi melupakan kuburan. Nah bagus maulah bangunan manata rumah macam-macam, lalu waktu tenaga pikiran duit habis takar rumah tuh aja. Nah kada memikirkan nah, rumah di akhirat perlu juga dibangun, perlu juga dibina, maka kita balawasan di akhiratnya. Belawasan. Jadi hubud dunia itu bukan kada berisi dunia lah. Jadi berarti lanjangannya kita lah. Nih tapang baju dunia sampai dah muter dunia buangnya. Nih rumah dibakar aja sudah. Guring di hutan aja dah, di atas pohon gak guring. Nih warek. Nih supaya jangan hubud dunia. Oh, kada masalah penggunaannya tuh.
dunia yang dimiliki teh ka mana penggunaannya, apakah jadi pahala jadi tahi aja lah, nah jangan makanan tahan gitu tah, mau jadi pahala apa keempat ini 3 cangkir nih dihabiskan, tambah aqua nih dihabiskan, tapi bismillah itu alhamdulillah mengikuti perang tangan kanan, kan apa tangan kanan Rasulullah tuh minum tangan kanan. Nah, mengikuti Rasul jadi pahala kada? Bismillah jadi pahala, mengikuti Nabi tangan kanan jadi pahala, imbah minum pulang dibawa membaca kitab, dibawa membaca Quran jadi pahala pulang. Itu ngarannya Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya lah, ampe haus dunia nih hasanah jadinya bagus. Minumnya bismillah, tontongnya alhamdulillah, dibawa membaca Quran, dibawa sembahyang, wa fil akhirate hasanah. Nah berarti pokok darah ini dunia untung, akhirat untungan gitu tuh. Kalau nyaman alim juga pada kada. Banyak bisi modal ya itu banyak. Jadi jar Nabi itu ni'mal mal soleh lir rajuli saleh. Sebaik-baik harta nang halal itu di tangan orang nang saleh. Apabila orang tuh saleh banyak baharta sidin tuh untung benar, bagus saja hendak dituruti. Mana alim mana sugih menggunakan hartanya tuh jadi pahala aja tuh, dasar kabul dua sidin nang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah itu tafsiran pertama. Tafsiran yang kedua, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Apabila kita hendak akhirat hasanah, harus dunia dulu hasanah. Kada bisa kita meraih surga tanpa dunia kita bagus dulu. Bagaimana? Hendak sembahyang, hendak basidakah, hendak beramal saleh, lamun dunianya terganggu, parut lapar, rakuan karing, disuruh bawirit kada kakaruan, nggak ada kakaruan, naik haji aja kada diwajibkan, namun kada sing duitan. Kalau penting kalau berduit tah, kalau penting berduit, nih bulah masjid nih kawal kada sing duitan, nak kawa, masih pakai duit, kada jar kami jar anu kayunya mana bang di hutan. Oh, membawa pakai apa? Gerubak ya bahari memberi gala. Nah itu sapinya nukara beulah lah sapinya. Pasti lawan duit. Ini ambal nih lawan apa? Lawan duit. Lawan punya kada berduit kada kau ambal. Banyak berarti sa. Ngan itu jadi hendak akhirat hasanah perlu dunia ini hasanah. Nah itu. Mun kita kurang paham toh, mun pinanang duit tadi pikirkan diurusi hubud dunia jar hadangi dulu penggunaannya ke mana jadi pahala kah? Nah, menjadi pahala bagus saja. Jadi pahala bagus saja. Hanita, mudahan kita paham dulu telah ilmunya nih, mudahan paham. Jadi kayak itu kita jadi gitu. Apa aja teh kita bisi apakah? Bisi sapida motor. Bawa karantau situ nak kasiring jalanan, bawa jalanan, belanja di situ. Budi kayak pulang ke rumah, jadi pahala lah. Kada jadi pahala misalnya, ya punya hati mata hibur aja, hati hibur hati, hibur hati. Habis di dunia aja tak, dunia aja tak. Nah rugi pang sebenarnya gitu tak, rugi. Coba aja kanya berjalanan tadi bu anak kajar kasih itu mahibur anak supaya akrab lawan anak, lawannya akrab lawan anak nih karena kau bagamatan dinasihati di sabida motor tuh teh pian mengaji lah bujur-bujur kita berjalanan kasih itu nukar apa bilangnya apa nukar es kita nukar es krim tapi sambil dibawa baramiannya sambil dinasihati. Nah berarti berjalanan baramian tuh jadi pahala. Akhiratnya dunia kalau hukumnya itu akhirat amun nang kada tahu nangaran kada tahu jalanan gawin saben sore tuh anak jar bilang hubud dunia jar hadang itu loh hadang itu loh nang kuitanin ambil bajanan sambil mama dahe pian mun disuruh mama sembahyang pian jangan kada sembahyang lah mengaji lah jangan kada turun pokoknya mun pian mengaji saben hari kita belanja saben hari ayo abah tukarakan. Nah
kan nasihat nih jadi pahala itu. Nah jadi pahala. Nah jadi kita tahu kisahnya kayak ini, pertama kita sudah bermula ada wawasan sudah, oh ternyata dunia ini kalau dijadikan pahala, kalau dijadikan kebahagiaan di akhirat. Jadi dunia dapat perjalanan, pahalanya dapat. Nah ini atina fi dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah itu jadi kabul doa jadinya. Kabul doa. Apa aja kita bisa pasti bisi dunia banyak kadanya aja lagi, cuma kita pasti bisi dunia berarti ada sabida motor, ada motor. Nah itu tuh. Ada bisi baras, ada bisi iwak di rumah, ada hintalo, ada kulkas macam bisi rumah, ada tilam di rumah macam ya, ada lampu macam, ada kipas, ada kipas macam, ada AC kadang di rumah ber-AC. Malah kita nang orang awam ini, lamun dunia kita kada beres, tak ganggu kita beribadat. Lain orang wali kayak Nabi Isa tuh, nah Nabi Rasul itu kada sing rumahan di mana mengantuk di situ barabah babantal gin kada pernah Nabi Isa barabah babantal batu, datang iblis hubud dunia aja iblis dibuang sidin batu tuh. Jadi sing goreng itu Rasul Nabi imannya lain dan kita wali aja lah. Sesama Al-Madani dibari bantal ada kakaron guring seden, kenapa? Karena sih anak beribadat lamunya kebanyakan guring karena rugi waktu. Itu kelas orang aulia memang kayak itu. Kita orang awam nih kada sampai karena pusing kepala ketinggian tasawufnya pusing. nang mulai bawah aja dulu. Nah mulai bawah adalah misalnya adalah nang mulai bawah, apabila dunia yang kita miliki itu jadi dosa jangan digawe han kita saja dulu, nang haram dijauhi, nang wajib digawe sampai situ aja dulu. Nah lamun nang haram kawa dijauhi, nang wajib digawe, nah hubud dunianya itu bakurang sudah. Nah, orang karena ditingkatakan nang makruh pulang dijauhi. Nah, nang makruh pulang dijauhi, hanya ditingkatkan karena pulang nang khilaful aula dijauhi. Karena hanya bertingkat nang mubah dijauhi. Ya sesaman tadi bebantal tuh mubah, arti mubah tuh digawi kada bapahala, ditinggalkan kada berdosa. Bebantal kah? Kada kah? Kada ada urusan dosa pahala. Ya tuh sesaman meninggalkan bebantal tuh. Ini mubah aja bebantal tuh, tapi sin indah nang mubah tuh. Mun kada nyata pahalanya digawi sidin. Nah ini meninggalkan nang mubah. Ada kita nih misalnya nah haram aja tagawi masih bisa nak meninggalkan nang mubah nang sembahyang qadaan wajib tuh misalnya masih ada, maka cangkal manyunat. Nah itu salah, itu hubud dunia, itu hubud dunia. Oh jadi dosa, lamunnya jadi dosa nyata hubud dunia sudah nang kada bagus hubud dunianya. Contohnya qadaan sembahyang masih ada, maka sembahyang sunat sah aja bang, sembahyang sunatnya sah aja tapi berdosa. Kenapa? Karena waktu yang seharusnya digunakan untuk sembahyang mengqadha sembahyang fardu digunakan untuk sembahyang sunat. Nah ini berdosa, berarti hubud dunia, itu hubud dunia. Karena kenapa hubud dunia? Karena kada ada manfaatnya sembahyang itu di akhirat. Sah aja tapi kada berpahala. Nang jadi pahala tuh mengqadha sembahyang fardu. Nah, lamun di kodenya sembahyang fardu dapat pahala, berarti berguna di akhirat. Nah, lamunnya berguna di akhirat kada hubud dunia, tapi lamun digawinya nang sunat, nang kodaan masih ada, menggawi nang sunatnya sah tapi berdosa, berarti amun tagawi dosa hubud dunia ngarannya, hubud dunia ngarannya, han kayak itu, hubud dunia ngarannya. Nah, jadi nang nyaman aja dal tah hubud dunia, nang wajib digawe, nang haram dijauhi kan gitu tanah. Azan subuh wajib kalau bangun sembahyang subuh, lalu pian bangun, nah pian bangun hendak basubuh, tanda pian itu kada hubud dunia. Nah selesai. Kada jarak aku hendak mengantuk lagi, nah aku karasih lagi, nah aku kulir lagi bangun biar kayaknya guring basah. Nah aku jarang dia melandau, lalu guring basah bangun pukul 7 hubud dunia itu manando tuh kan jadi dosa. Menjadi dosa merugikan di akhirat. Lalu merugi di akhirat hubud dunia ngarannya mengutamakan dunia dari akhirat, mengutamakan dunia mengalahkan akhirat kan gitu. Berdagang pulang
lamunnya ku bungu nih jerinya tuh nah banyak penghujungannya aku nah yang punya ku bungu nih banyak hujungannya, cuma aku baik jujur ha biar ha hujungnya sedikit yang penting jujur. Nah berdagang dengan cara nang jujur itu kada hubud dunia. Nah, biar seharian ha berdagang tapi nang wajib ditunayakannya nang haram dijauhinya, sumbayang tetap ajanya, nuntut ilmu digawinya juga nang fardu ain, sumbayang digawinya, nutup aurat ditutupinya auratnya. Ini berdagang nang takaran timbangannya pas malah dilabihinya nang sakilo orang nukar tuh dilabihinya sedikit memberi nukar gula sakilo timbangannya pas sakilo dilabihinya setengah sinduk. Nah hubud dunia lah sidin itu kada hubud dunia, kada hubud dunia. Kenapa? Karena nang wajib ditunayakan sidin nang haram dijauhi han gitu. Tapi lamunya sumbayang kada berusaha betakar betimbang menguli urang pulang itu nyata benar hubud dunia, kada betah lagi hubud dunia kita itu nang nah berdosa di hati, dosa besar itu. Nah, dosa besar. Jadi kita tuh diselidiki ya, dilihat ya di rumah kita tuh apa-apa nang di rumah kita tuh pakakasnya nang kada jadi pahala. Nah itu tuh dipikirkannya segera jadi pahala, dipikirkan segera jadi pahala, segera jadi pahala. Jadi artinya kembali ke ilmu jodoh supaya kita jangan tak salah. Hidup di dunia sini mesti kita berilmu, nuntut ilmu yang penting, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Namun kita kadang menuntut ilmunya banyak salahnya tak, banyak salahnya tuh bang, karena ilmu itu modal ya kala, modal ilmu tuh modal, amal ini amal kita itu sebagai anunya hujungannya dari modal tadi. Jadi kita punya kada bermodal kada dapat hujungan. Nah itu tuh ilmunya. Nah lalu di kitab sini kita kembali ke kitab. Adapun hubud dunia yakni kasih akan dunia maka yaitu dicela oleh syarak. Nah sudah tadilah pembahasannya. Dan yaitulah asal segala sifat kejahatan yang membinasakan manusia. Nah jadi asal usul seluruh kejahatan, kemaksiatan, di mana asal usulnya adalah cinta dunia. Jadi tagawi nang haram marga cinta dunia. Jadi tagawi nang makruh gara-gara cinta dunia. Jadi tagawi nang khilaful aula gara-gara cinta dunia. Nah itu tah. Kita juga nang haram aja dulu kita jauhi. Nang haram aja dulu nang haram aja dulu dijauhi dulu. Karena lamun menggawi nang haram tuh kawa dijauhi insyaallah karena iman benaik. Lamun iman benaik karena berpikir sedih hati, tak pikir di hati karena aku nang makruh pulang ku jauhi nah nang makruh pulang ku jauhi. Nah nyoba tahap kata kau badades pang kita nang haram-haram dulu. Jadi nuntut ilmu nih apa hukumnya wajib. Lamun kada manut ilmu berdosa. Nah jangan digawi dosa, artinya tuntutlah ilmu. Sisihkan waktu gasan nuntut ilmu, sisihkan waktu gasan beramal. Nah itu seperti firman Allah Ta'ala, man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsih wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa ujar Tuhan ada ia berkehendak akan pahala akhirat, niscaya aku tambah baginya di dalam pahalanya itu. Dan barang siapa ada ia berkehendak pahala dunia, anak dunia aja, anak kenikmatan dunia aja, niscaya aku beri akan dia daripadanya. Dan tiada dapat baginya di dalam akhirat daripada bagian. Lamunnya hendak dunia aja, dunia untuk dunia. Jaka minum tadi bismillah kada, tuntung mbak alhamdulillah kada, mengikuti tangan kiri ha pulang. Ini artinya dunia untuk dunia. Banyu dunia untuk dunia, geus mampirkan haus suara bener jadi pahala kada, napang tangan kiri kena bismillah kada, alhamdulillah kada, dunia untuk dunia. Lamun nang kaya itu tindakannya, maka orang itu ya Tuhan dan tidak dapat baginya di dalam akhirat daripada bagian di akhirat rugi benar tak. Jakanya diulahnya jadi pahala, untung di akhirat, dunianya ampi haus, akhiratnya jadi pahala. Kan? Untung benar. Nah itu marga ilmunya kadada,
duduk nang kaini nah, mun duduk warahan di dalam sini nah, duduk wara dunia untuk dunia. Tapi kalau duduk di dalam masjid sini niatnya i'tikaf, tutusnya singgandalan nah, berniat i'tikaf. Duduknya pulang di sini karena hendak sembahyang subuh, duduknya pulang di sini hendak mendengarkan pengajian agama, duduknya pulang di sini hendak mailangi Allah Ta'ala. Karena kan masjid ini rumah Allahnya, rumah yang dimuliakan Allah. Orang yang masuk masjid, duduk di masjid seakan-akan mailangi Allah Ta'ala. Nah, niatnya pulang supaya menjaga mata, menjaga telinga dari dosa. Mun dalam sini kan kada ada nang bola dosa mata, telinga. Nah, mun itu niatnya duduk di sini i'tikaf, hendak sembahyang berjamaah, hendak mendengar pengajian agama, hendak mailangi Allah Ta'ala, artinya kan mailangi nang tempat nang dimuliakan Tuhan. Begitu pulang hendak menjaga mata dan telinga. Mun itu niatnya duduk di sini jadi akhirat. Lamunnya duduk di sini banaong bener aja, panas tidur aja. Tapi kita ke dalam masjid jar banaong itu dunia untuk dunia, rugi bener aja kan banyak i'tikaf jadi pahala. Nah, rugi bener. Hendak kalau sugih kita di dunia ini aja nah hendak sugih, apalagi di akhirat nang sepanjang masa itu masa hendak susah. Di dunia sudah sakit, ke akhirat belum sakit lah, mau 2 kali sakit ngerenya sakit pada kayap di orang. Jangan kita harus pintar ya, kalau harus bisa berbisnis. Bisnis apa? Bisnis akhirat nih. Sekira gerak-gerik kita tuh jadi pahala aja, anggaran kayak itu kehendaknya tuh. Gerak-gerik kita tuh jadi pahala aja gitu. Ya dalam hadis Nabi tuh orang guring tapi berdasarkan ilmu guringnya lebih baik daripada orang jahil nang beribadah. Orang nih guring tapi karena ada ilmu guringnya tadi, misalnya aku nih guring mudahan isok subuh kada malandau, hendak sembahyang berjamaah, hendak ke pengajian, jadi guringnya itu istirahat awak. Nah itu guring nang beilmu atau jadi pahala lebih baik daripada sumbahyang orang nang jahil. Mun orang tuh jahil sumbahyang kada tantu sah, apalagi berpahala. Batu maninah kada nya jahil, bisa wudunya kada bujuram lagi. Nah ini kan nah sujudnya nah dahi tatukop nang ini kada sah, biasa 1000 rakaat sembahyang dahi kada kana lantai jak diangkat kayak itu nah. Nah jadi ilmu juga ilmu juga. Nah itu ruginya apabila orang itu dunia untuk dunia, maka di akhirat kada dapat apa-apa lagi. Nah ini bahayanya hubud dunia. Pokoknya juran teh ulangi penyebab dari seluruh penyebab kebinasaan itu kada lain jahil. Nah ini aja penyebab dari seluruh kebinasaan karugian kada lain pasti jahil. Ujar Imam Syafi'i, man arada dunya fa'alaihi bil ilmi. Lamun hendak dunianya bagus, senang, bahagia, beilmu. Wa man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi. Amun hendak akhiratnya bagus, nyaman, senang, beilmu. Wa man aradahuma, hendak dunia nyaman, akhirat nyaman, fa'alaihi bil ilmi, beilmu. Beilmu. Yang ada beilmu nih. Serba salah deh. Nih, serba salah deh. Bersalah, jadi penting ilmu itu penting. Dan sabda Nabi SAW, hubbud dunya rasu kulli khati'ah. Ujar Nabi, kasih akan dunia itu yaitu kepala segala kesalahan dan kejahatan. Gara-gara cinta dunia samuan kesalahan digawi, samuan kejahatan digawi, rugi sampai ke akhirat karena rugi. Menerugi di akhirat tuh neraka wadahnya. Nauzubillah min dzalik. Nauzubillah min dzalik. Nauzubillah min dzalik. Apalagi nang katujuh ba'amal bawirid ya kala nuntut ilmu, apalagi nang gawian tuh nuntut ilmu, ba'amal, beribadah itu nyata jadi akhirat ya sudah. Quran nang dibaca, kitab nang dibaca, beri nasihat itu yang jadi akhirat ya sudah. Tingkas minum dia aja gina bismillah. Ya kala tuntung alhamdulillah mengikuti tangan kanan karena mengikut Nabi. Nah, sudah jadi akhirat minum gini. Apalagi nang nyata ibadah langsung, nyata sembahyang, nyata baca Quran makinnya itu. Jadi artinya semakin baik seseorang itu semakin kurang hubud dunia di hatinya. Nah, semakin jahat seseorang itu kelakuannya berarti hubud dunianya makin menjadi nah, jadi penentuannya
hubud dunia kita nih bagi ringan amal saleh kita juga, makin banyak amal salehnya berarti hubud dunianya kurang. Lamun sama sekali kada berisi kesalahan berarti sama sekali kada ada hubud dunia di hati itu, sama sekali kada ada bisi dosa, kada ada bisi kesalahan, kada ada dosa, kada ada kurang itu tuh berarti hubud dunia kada ada sama sekali di hati. Adalah nang kada bisi kesalahan malaikat, nabi rasul kada bisi kesalahan, berarti nang bersih hati nih daripada hubud dunia. Bersih siapa? Malaikat, rasul-rasul, nabi-nabi, wali-wali. Mun kita nih malaikat nyata kada dah kita, nyata benar tak ada malaikat. Begitu pulang nabi nyata kada, rasul nyata kada, wali nah ada tantom ternyata wali anak dah lah, bibi ini bang bisa anak nyata lawan majer wali kelas, nah itu tah. Itu. Jadi mun kita nih orang biasa aja pasti ada di hati hubud dunia. Cuma jalan tadi nang haram itu nah kita jauhi. Lamun tagawi minta ampun non Tuhan, kita bertaubat, kita minta ampun non Tuhan sebelum mati, minta ampun non Tuhan. Wah ini minta ampun sudah non Tuhan. Nang wajib-wajib digawe, nang sunat sakadarnya ikhlas karena Allah Ta'ala. Nah itu tuh begamatan bertahap aja, bertahap. Jadi mudahan dosa diampuni, makanya awal kita anak pengajian itu mudahan Allah mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir batin seumur hidup. Dosa ibu bapak kita, keluarga kita, jiran tetangga, guru-guru kita. Nah mun Tuhan mengampuni, baik untung benar, untung benar, untung benar. Nah kemudian sabda Nabi SAW, dunia mal'unah wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada manfaat dan berkatnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad alamin wa ala alihi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ampun maaf. Allahumma shalli ala Muhammad